Oke guys, hari ini aku mau kasih tutorial buat ngerebus onion sama apel. Nah, ini mangkoknya dibalikin ya, mangkok kecilnya. Udah gitu apelnya aku potong tipis, sama onionnya juga sama potong tipis. Oke, ini bagus banget untuk batuk. Ilon udah coba ya. Oke, dan untuk cara naruhnya aku kasih satu layer kayak gitu. Nah, kayak gini, jangan ditutup mangkoknya ya, jadi taruh di pinggir-pinggir kayak gitu. Oke, kayak gini. Setelah itu kita rebus selama 30 menit dengan api sedang. Setelah direbus jangan langsung diangkat, didiamkan setidaknya itu 15-20 menit kayak gitu. Oke, ini setelah direbus dan saya diamkan mungkin lebih dari 1 jam ya, soalnya aku tinggal pergi tadi. Oke, sekarang kita mau ambil airnya. Oke, setelah itu kita siap untuk disaring. Selama penyaringan kita jangan buang itunya, jangan langsung dibuang ya. Kita pakai sendok, kita keluarkan sari-sarinya juga. Sayang soalnya ya. Nah, ini pakai sendok dipencet-pencet kayak gini sampai sarinya itu keluar semua. Ini sarinya itu banyak banget di bawah ya. Oke, untuk ngasihnya aku kalau masih anaknya itu masih batuk banget kayak gitu, aku kasih 5-6 gelas kecil. Gelasnya itu 20 ml ya, atau 5 sendok makan. Nah, kalau masih batuk banget kasih 5-6 kali. Tapi kalau batuknya udah mulai reda, udah mulai berkurang, itu kita kurangin juga, paling sehari 3 atau 4 kali gitu. Pokoknya kita ngikutin batuknya anak. Kalau anaknya masih batuk banget kita kasih agak banyak, agak sering kayak gitu. Kalau batuknya udah mulai reda kita kurangin porsinya kayak gitu teman-teman. Oke, semoga bermanfaat. Oke, ini jadinya itu setengah gelas gede dan setiap kali aku ngasih itu 20 ml. Dan kalau nggak habis itu bisa dimasukin kulkas. Nanti next day-nya kita panasin lagi, kita angetin kayak gitu. Udah gitu kita kasihkan ke anak, tapi kita ngasihnya itu kalau udah dingin, jadi udah suhu ruangan ya, jangan anget-anget, jangan panas-panas kayak gitu. Jadi kita panasin, kita save di suhu ruangan baru kasihkan ke anak kayak gitu. Jadi nggak perlu setiap minum itu dipanasin, diangetin kayak gitu, nggak perlu. Kita kasih ke dia waktu suhu ruangan aja kayak gitu teman-teman.